Buaki onrong massempajang okki laleng bolae, mihrab tatutu'i aja na langsung ita. Tadi niti refleks atau keang tatutukangi paddua lapi. Kanja tu ko lapi yawae kaci yala. Yase'na sujada. Appasengeng ko bija-bija keluarga makkeda ko pole mate-mate ko baca sangajena. Iyanaro kaci okko ro mihrab ku muala bukurang. Iya ko iya tu ipake, namo mappulo taung matena tau de nasope kacinna. De namenanre tana. Itu napake to pandita. Jadi makkeda, iya ko meloki millau doang tamani okoro. Makkone tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, naka santrina melo rewa, na dega natampara makkeda tamano nakku tu kamara ini tu kutonro sempajangi. Ina iya napasellu limanna ku yawana sujadangnge. Ina engka dui naruntuk. Na iya tona tu na pesantren ko yalengngi di rewa sia tu kapau-pau. Poda mana sibanna nasake di yalengngi di ko gurutta. Lao to pamillang na de nengka nacappu iyaro di e pole koro. Kinri pole. Iya tu ko tollo loki pasae, loki kantoro e, kita berjalan. Pasti ada jin yang ikut. Tapi ketika kita mau masuk ke dalam rumah, magi nasuroki Nabitta mabbere selleng. Namo de gaga tau. Kadang-kadang ini yang itu mabbere selleng ko kata. Karena kita ditunggu untuk menjawab. Padahal iya tu ko tamu boleh na to mabbere selleng. Itulah yang menutup pintu jin yang ikut supaya dia tidak masuk. Adanya itu jingnge, iya kongka ko bola, idi mi patama. Bukan dia yang masuk, kita yang membawa dia masuk. Jangan membuka jendela dan pintu sampai sesudah asar sampai maghrib. Jangan biarkan pintu dan jendela itu terbuka sampai maghrib. Karena itu akan dimasuki jin. Itu tidak boleh. Yang kedua, kamar yang kita tidak tempati selama dua malam, tiga malam, hendaknya kita tempati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sahbihi wa sallim. Hadirin dan hadirat, wabil khusus sahibul bait yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Pertama, ini adalah acara silaturahmi dan saya diminta untuk memberikan tausiah. Ini hadir beberapa imam. Ada, iya. Ada Salam. Salam. Iya, Alhamdulillah. Ada Bubul Iman. Bubul Iman. Tambah setengah. Pembantu Imam Baitur Rahman. Masjid Baitur Rahman yang kemarin. Sebenarnya Rasulullah pernah berwasiat kepada kita, "La taj'al buyutakum maqabir." Jangan engkau jadikan rumahmu sebagai kuburan. Saya bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Bahasa Bugis. Ah, bicara Bugis. Iya, Bugis. Oh, gimana, mau gimana? Satu, iya. Jadi, iya. Ah, iya. Ah, iya. La taj'al buyutakum maqabir. Aja mupancaji kuburu laongngi bola. Rumah itu ada pintunya. Pintu rumah itu penting. Nasaba iya paniasa bola ko tama ko sibalikna pintu. Setiap orang yang melakukan perjalanan, itu pasti ada jin yang ikut. Jadi, iya tu ko tollo loki pasae, loki kantoro e, kita berjalan, pasti ada jin yang ikut. Tapi ketika kita mau masuk ke dalam rumah, magi nasuroki Nabitta mabbere selleng. Namo de gaga tau. Kadang-kadang ini yang itu mabbere selleng ko kata. Karena kita ditunggu untuk menjawab. Padahal iya tu ko tamu boleh na to mabbere selleng. Itulah yang menutup pintu jin yang ikut supaya dia tidak masuk. Jadi sebenarnya itu jingnge, ya ko engka ko bola, idi mi patama. Bukan dia yang masuk, kita yang membawa dia masuk. Makanya di kitab Imam Zarnuji, dalam kitab Ta'lim Muta'allim, itu sebenarnya ada 21 hal itu yang harus diwaspadai. Tapi saya tidak rinci semua, termasuk itu jangan membuka jendela dan pintu sampai sesudah asar sampai maghrib. Jangan biarkan pintu dan jendela itu terbuka sampai maghrib. Karena itu akan dimasuki jin. Itu tidak boleh. Yang kedua, kamar yang kita tidak tempati selama dua malam, tiga malam, hendaknya kita tempati. Namo mani de mionroi matinro, tapi paling tidak kita tempati untuk sholat sunnah. Jadi kalau kita, kecuali ada pengecualian. Kecuali kita punya mihrab. Ya, ko engka mihrab ta, di situ sholat. Tapi ko degaga mihrab, pindah-pindah. Mau sempajang sunat duha, masuk ke kamar yang sebelah. Itu kalau diminta pertanggungjawaban. Jadi makanya upasengi termasuk hal yang utama di rumah sebenarnya itu adalah tempat sholat. Rata-rata to panrita itu, Babu, itu punya mihrab. Jadi rata-rata ulama itu punya tempat, kamar pribadi istilahnya. Ya, kamar khusus. Seorang imam, saya selalu sampaikan, hendaknya memiliki itu. Apakah itu penceramah, ustaz, harus punya ini. Karena mihrab itu adalah tempat khusus. Sebenarnya kan awalnya itu mihrab, itu Nabi Zakaria. Nasaba iyaro Nabi Zakaria tidak ada anaknya. Itu manang. Istrinya sudah berhenti haid, pajani halangan, sudah menopause. Sehingga makkeda, "Oh, de naga anakku, nasaba istriku sudah berhenti haid." Sehingga dia mengambil kemanakannya, itu Maryam. Indokna Nabi Isa matu. Jadi nanti lo bolana, ke bolana nataro di rumahnya dia bukan, dia bikin, di dalam kamarnya itu dia bikinkan tempat sholat. Jadi dia kasih agak tinggi, dua lantai, dua anak tangga. Ya, iyanatu ampai dua lapi ko mihrab, tempat imam itu biasa kasih ambalak yawa, nampai sujada ya. Dari situ sumbernya. Kemudian di situ dia sholat. Jadi itu sempajangnya, Pak Bu, bukan ibadah baru. Aja takkeda engka mani Nabitta, pole mani mammeraja, nappa ke sempajang, tidak. Sholat itu ada pada saat Nabi pertama diutus. Engka memang sempajang. Jadi sempajangnge bukan ibadah yang baru. Nabi Zakaria sholat, Nabi Isa sholat, Nabi Musa itu sholat. Itu kan Nabi Zakaria itu sholat, Maryam itu sholat. Jadi massempajang maneng tu Nabi. Ya, cuma iya nasempajanna maddupa-dupa. Sehingga ada mengatakan sholatnya Nabi Isa itu tettonni makkasiwiang. Maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, nappa napangolo pangeloranna, iyanatu ampai karistengnge makkelong. Begitu. Ada yang hanya tunduk, tunduk mi massompa, de tosi anakkadde. Cuma iya umma'na Nabitta nala maneng. Nasaba menurut riwayat yang biasa saya baca, makkeda mappammulai langi pammulangi sampai langit ketujuh, itu malaikat di langit pertama tetto sitetto-tetto na makkasiwiang. Di langit kedua roko misi roko-roko na makkasiwiang. De nakkeda toko na kamu pilino na papai. Kemudian ada yang sujud. Makanya tujuh gerakan sholat itu tujuh lapis langit. Iyanatu ampai, iyanaro nala Nabitta. Sempajanna sininna Nabie, itu kan diambil. Sehingga itu nasabari na 50, nasaba Nabitta meto millau. Makanja maneng nasengi sehingga nillau. Cuma untung nangka Nabi Musa macigau. Nabi Musa sitongenna tu nakkalangi Nabitta. Apa ero Nabi Musa de nangka nasiruntu Puang Allah Ta'ala ko lino, sipabbicarami. Pada di makkeda marradio mi de na televisi. Iya. Sehingga Nabi Musa itu, "Kallamallahu Musa taklima." Kan nillau, Puang, meloka mitaki, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa. Magi-magi carata, yang penting akisuroni kada loko ko Bukit Tursina. Puasa 30 hari." Appuasa ko 30 essona. Mappuasa Nabi Musa, tapi cidi surongengi. Jangan membersihkan gigimu. Yatangi membersihkan. Iya. Tapi ero Nabi Musa, dia pada waktu itu pas 30, dia lupa. Nasaba more, dia tutup mulutnya. Kemudian itu bau, maka kemudian malai takkeju, kayu kecil itu dia patahkan. Baru nagosok isinna. Dari situ awal siwak. Baru itu awalna siwak. Tapi gara-gara pelanggaranna iyaro, Nabi Musa disuruh menambah 10 hari puasanya. Naganna 40 essona. Itu sebenarnya kuncinya di situ. Makanya Nabi Musa ganna 40. Tapi Nabi Musa itu sebelum jokka, laisuro meto ko Puang Allah Ta'ala, "Ya Musa, bisa kau datang bertemu saya, ya ko meko lo siruntu iya, bawai atakku kaminang, yang kaminang hina, paling hina. Sapparengnga kega tau paling mega dosana, kega paling maja. Bawang air." Nabi Musa itu siruntu tomatoa naseng. Ah, iya nakapang. Runtu tomatoa naseng, iya nakapang. Apa, mettani itu berarti mega dosana. Makkeda Nabi Musa, iya roko mega dosana, mega to mamalakna. Pak mettani makasiwiang. Ai, salai. Sana siruntu anak-anak naseng iya ni. Apa de'pa nasiaga dosana ini. De'pa nasiaga malakna, de'pa nasiaga malakna. Tapi makkeda Nabi Musa, namuro dosana de' to pegaga. Sisenna siduppai asue nakkeda Nabi Musa, "Wa iyana. Iyana makhlukna Puang Allah Ta'ala kaminang hina." Tapi makkeda jolo-jolo, iyaro asue de' nilo pertanggungjawabanna, sehingga de' gaga naruntu. Tidak ada, mangolo jokka Nabi Musa. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, kegani atakku lo surako makkeda bawang iya kaminang yang paling hina." Makkedai Nabi Musa, "Iyana Puang. Iyana paling hina Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bikene engka atakku mubawangnga Musa, selain engkau, maka saya melepaskan pangkat kenabianmu." Ini pelajaran, Pak. Pulukku Nabi Musa, makkeda ko engka tau muita, yako makkeda mega jana iya tauwe, tappa ingerrangi makkeda mega toro decenna. Aja na tuli makkeda tau kalasi, ai. Aja. Jadi kembali ke kita. Iya narekko engka tau protes alena, engka tau lari lokko alena tuli mingerangi kesalahanna, nallupai mingerangi kesalahanna tauwe, iyanatu tau macawe ko Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau disiruntu ko Puang Allah Ta'ala. Itulah makna makkeda de natama suruga tau engkae sipa atakabborokeng ri lalenna atinna namo mani pada rajanna kama-kama. Karena iblis itu dilaknat oleh Allah bukan karena dia tidak sholat. Justru dia pemimpin para malaikat. De namakkeda de namassikkiri, de, tidak, de gaccau pakkasiwiangngi. Sisebbu tau ko langit pertama, kemudian diangkat ke langit kedua. Karena namanya itu Azazil. Sebelum diangkat menjadi iblis. Tapi ternyata aga, isuro sujud de namelo, pa makkeda yase ka na Nabi Adam. Iya ipancaji pole api, pole ko mitana Nabi Adam. Tapi tite gare. Yang dilihat oleh Allah bukan karena kehebatannya, tapi yang dilihat adalah kemuliaan. Kega mega manfaatna. Iya api, Pak, yang itu si anggota ko mabiccu mopi. Ipake mattunu pelo, tapi ko maraja ni nabolai, namo bolai natunu to. Engka tau makotu, sipa iblis itu. Iya nengka tau wettunna anak guru tuli roko-roko sisenna punggawa kajallo-jallo ai. Ibellisi loppo na iya kumalino. Nah, ini nih pelajaran. Setan malino. Setan malino nih. Kemudian ite gare apie we. Iya nengka lalo ko apie tetap makku, tappa de dipake. Iya to siatu tana iya nengka tama ina tuo ya. Kemudian iya tu sipa'na tanae, degaga aga-aga tulai ite gare, makkedai magi namulia tanae, Pak, nasaba iya kongka gaga mabbau, iya kongka gaga mate, tacoba gare tunui mabbau mopa tu. Tapi tapatami gare okko wae, nappani atu mabbau. Lai gattungi na angingnge kennai, nappani. Tapi iya ko ipatamai okko tanae, tappa tadde bauna. Jadi ko sipa'na tana iya, iya nengka jana tau e, patama ko alemu, aja no passui. Iyanatu sipa'na tau, iyanatu lampai mulia Nabi Adam, iya nengka tau, nengka jana tau e tuli napaui, ai napancajiangi tu. Iyanatu nakkeda gurutta, iya nengka gaga naigore na, ai. Itu ko gaga gore berarti gaga itunu. Iyanatu makkeda to panrita, iyanatu hakikatna yasengnge Adam. Sipa, iyanatu makkeda, rewa ko lokko sipa ancajiangemmu. Ale sipa nancajiangemmu, sipa'na tanae. Alena mappatuo. Iya ko api, namupe ko batena api tunui tanae, tettai mancaji tana, dena berubah. Dena mai berubah, tapi iya tani gare ko aju, iya itunu mancaji awu. Jadi bettuanna namupe ko batena tae manu, ko jamu berubah, akko muko tu. Bettuanna namupe ko batena tae, nappa nia tu ko pura ko napau ja tau e, mega nia tu amalakmu. Itu. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko Puang Allah Ta'ala monroi mappammula, aja mumu masussa ko penilaian rupa tau. Apa itu penilaian rupa tau e, kadang ujian, kadang, pokokna aja mu, aja masessa. Iya ko Puang Allah Ta'ala mutaro no de nissa ko tekko lino, ko nissa mo ko tekko langi. Penghuni langit yang mengenal engkau, de napaja tuli lodongekko. Iyanatu nakkeda lebbiremmui terkenal di langit daripada di tanah ini tidak terkenal. Pak, mega tau terkenal ko lino, Pak, tapi penghuni langit tidak mengenalnya. Itu yang bahaya. Saya kembali karena ini sedikit. Iyanatu ampai nasuroki tau panrita makkibua amalan rahasia. Engka amal rahasia takkibua. Jadi jangan sampai kita hanya punya amalan yang kelihatan semua. Akkibuaki amal rahasia. Iya namo beneta de to nisseng. Namo anakta de to nisseng. Engka iya tau panrita, Pak, pura baca kissana, makkapala Quran 30 geso, 300.000 lebih hadis dia hafal, tapi de nissengi benena sibawa anakna kada pakkapala Quran. Pekerjaannya setiap hari itu hanya mengambil rumput, nappa nabalu. Dega bissengi makkada pakkapala. Yo ko pakkapala Quran sesa makkokko nappai siddi juz. Pertama ko HP. Iya. Makkeda to panrita, iya nengka amal rahasia mukkibua, magampang tu ko engka gaga millau. Termasuk nia tu, Pak, makkeda kayak ko engka otota, elliki bensin, tappa ribotolo, tolo Aqua itu maraja-raja, tataroi okkoro ilaleng kaderae, tabukku, rajaki bukkuna nappa tataro. Iyako takko mappalari otoki nengka tau acappureng bensin, talai iyaro talena. Biasa tu tengnga benni engka tau kasi massoro motoro karena cappureng bensin, iyanaro tala. Itulah termasuk amal ikhlas. Tapi iyako tania iyaro pokokna, iya nengka bensin tataro ko oto, tania melo bantui te narekko engka tau kasusahan. Makkeda memang itu Puang Allah Ta'ala napodangi malaikatna, dua tu malaikat nasuroi onrongi iyaro. Salama engka mopi iyaro gagae melo nataroe ro melo bantui padanna rupa tau, melo mudahkangi kasussanna padanna rupa tau, aja musalai. Iyanatu nakkeda tau panritae, engka tu paddoangeng malaika monrongi, iyanatu namassu. Apa iya ko millau doangi ko to melo menre ko te dalle ko itarima. To sukkuru'mu ko itarimai doangnge. Tapi iya ko malaika namonrongi makkeda gurutta namo tabbali oto de namarigaga. Namo kecelakaan de namasola tu. Iyanatu pakeanna tau panrita makkeda amal rahasia. Iyanaro bensin onna ro. Pak, iya ko engka tau cappura bensin, Pak, iya lengi di 100 sebbu tetap ni massoro motoro. Iya. Engka makin. Tapi iya lengi bensin si bettuanna namo sitengnga litere. Biasa kasi engka nasorong kani anakna, engka ni bainena malalang monri, engka ni alena massoro karena cappura bensin. Jadi ulama kita mengatakan amal sesederhana itu, itu bisa menyelamatkan engkau. Nasaba iyana tania amal ikhlas, ai maraja. Engka sa tau panrita mappitangngi amalakna tapi terjaga atinna. Yopo makkokko apa e, engka na tau ria, na de napigaui. Mate tau e. Baca di inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal ini. Sappa meni ba stiker makkeda Al-Fatihah, padahal de nabaca. Iya. Ya. Makkeda gurutta iyanatu yaseng ria, na de mupigaui. Makko mani ro to kan masimpel mani makkokkoe. Iya, iya. Makkeda la mate ya, anu, nasappa mani stiker, kegani Allahumma ghafir laha, makkunrai je mita. Sappa ni Allahumma ghafir, tanda ni. De gaga nabaca. Na stiker ni. Iya. Gitu. Jadi dia riya, tapi dia tidak lakukan. Iya, na bahaya makkokkoe. Ini jadi mapparingerrang maya. Iya, iya, iya. Keadaan-keadaan sekarang itu, Pak, menarik kita ke sini. Iya na haji ro pura mappangewa sibawa gurutta, Pak, kedua na me paja maccarama na tuli natteng. Makkedaka, iya ji ro tanna ko to maccarama, Pak, nalengi tiang pello. Na iya manako di masigi nalengi tauwe, nasumbanganna na tau kasi-asi sibawa ana yatingnge pangelliwerra, na kasi sesana napatama ko celengangnge, apa memmite masigi na makanja. Sisenna tello maccarama, tappa engka panitia e, nappa riampello, inappa nalengi, niallia basso Muhammad. Gurutta, makkeda gurutta, de je mulle hindari makko itu. Engka motu wedding nasalama'ko. Kada-kada na. Nasaiya ko dipolokko masigi e, patattoko pesantren. Bawa lokko niro. Aja mupanreangi anakmu, apa gimpe tu anakmu ko nanti. Itu kan na ko masalah itu. Jadi saya itu, Pak, terus terang, di situ ngeno melo patetto pesantren. Iya mimpai patetto nga nasaba tu liya ro kita ora. Iya tomi atu ne ya, upanreang keluargaku narekko cara mabotting, cara masyukurang aga ko mainang kan, iya natu panreang, iya ko pole ko masigi e. Matterrumi tama pesantren itu. Pake mabbabu pamake, upatterrumi, maka engka kamma tau kasi-asi ko rumah sumba, nappa waliang oto Muhammad. Pangellinanrena na yatingnge nalliang oto ustaz e. Magani. Ustaz e natu matu marenna. Natu ampai tamani tau kasi-asi suruga, engka mo ustaz e to ditane. Jadi, iyana jama-jama marajing melo soro, naka guru tajeng soro. Apa niga na melo mappangajarang agamae narekko sapparengngi laleng. Iyanaro termasuk naro makkeda ko engka ampalo naleko tana aja bukkai supaya muaddekeng. Supaya mubukka itu muite makkeda 200 sebbu. Iya ko natalipongi ko monri nangka talipongi ko yase'na iya tu tappa makkeda do sampa ko tu. Mage pangka yase'na. Iyana, iyana. Jadi memang jama-jamangnge, Pak, iyana tu ampai makkeda lebbi remu je mancaji jamaah itu ni mancaji ustaz ya. Abi remu. Tapi ko to mancaji jamaah manyameng. Namo to melo makkaje siwali jaji magampang. Iya paccara mai. Nappe minyak-minyak. Iya nakkada, makkadai matu te supaya mawangi ustaz e. Salah-salani tu. Apa iya mi tu mua minyak-minyak, nabitta mi tu melo muaccori siba malaika itu muporennu hadir. Iya ko makkada supaya maserru ite berarti taniana tu akhirat mulallu. Tau lino mani. Jadi namutu mapparpungnge, namutu mabbajujue, Pak, natoro maneng toi di to panrita ko tasawufue ko to melo joka macarang, ina tu make to panrita, aja mulasu mabbaju-baju, niakangi makkada untuk pakeang iya akhlak, makkeada riolona Puang Allah Ta'ala. Ya ko makkada supaya makkada te kanja ko bajunna ustaz, laba no tu. Lino mani tu mujokka, taniana akhirat. Apalagi ko pura maccarama, nakkeda maga nak caramaku. Marasa moga. Oh, makkeda. Iya. Lebih ku pajaiwi. Iya. Itu, itu. Jadi berat, berat, Pak. Magi nih bahas cedde. Kita di pemerintahan, anggota DPRD, camat, bupati, termasuk guru sekolah, upasangi. Narekko melo isalai bolae, leppangi jolo tudang cinampa, namukkomi kadera. Namui tutu'mi matae, nappa to massalawa lokko ri Nabitta, ripakanjaki rampenna nyawae, nappa makkedai, Puang, iya tugas e engkae talengnga sitongenna matana. Tapi melo to mappedeceng mokko padakku rupa tau, pattujuangengnga atiku, mudahkan. Nappa nia jokaku Puangnge, tamasei, idi'mi tu wakkattai. Jokkani. Iya pale kongka tassala matu Puang Allah Ta'ala maraja dampeng. Ko imang? Iya, namu imangnge makkotoi. Iya nangka imang, makkeda gurutta. Iya tiampai bakitang ka. Iya nangka imang ko rakaat pertama maka kanja Fatihana. Nappa rakaat katellu ka eppa de naladde saddanna nabilla mani makkeda gurutta maka pujian iya tu. Apa magi nangka napakanjaki bacana narekko nangkalingai tauwe. Na iyaro de nangkalingai tauwe nabala, na pada-pada mia tu Puang Allah Ta'ala monri mangolo. Berarti iya duae rupa tau mi muale, iya duae wi monri pekkoni. Makkiro, jadi makke to panrita, iya nengka tau Fatihana pada-pada pammulangnge sibawa lettu cappa'na, lolos ni ciddi peringkat. Tapi iya namakanja pammulangnge sibawa kaduae, nabilla mani cappa'na, tania imang iya tu. Ya, iya, nah. Jadi maraja itu. Ini agak berat, tapi aja mo tapettu rennu, Pak. Maraja dampengeng Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai onna ubaca, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Eh, Puang, pammaseta Puang, addampengetta maraja naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi Puang wakkattai untuk ri lalenna sininna amalakku. Tabaca ini. Jadi, namu iyana tu ampe makkeda Nabitta, "Ya Muaz, usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum." Eh Muaz, aja lalo mututu i sininna sempajammu, antakula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika." Eh, Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang ko riko. Aja napanilai rupa tau itu disappa. Wa syukrika, bantu tokka untuk mancaji ata syukur ko riko. Husnil ibadatika, iyana intinna. Tapancaji pakkasiwiang ko pakkasiwiang paling sempurna di sesemu. Apa iya kene Puang Allah Ta'ala paressai sempajatta pada pakkalaro otoe. Maka je pakkalaro oto. Aduh, tafseko nalli. Nasempo ni ko makkoji. Ai, ikaderana kana sope. Kare'na makaddoni. Nosi tu ellinna. Kilometere'na sianu ni, kurang situ. Makko magi ko engka pakkalaro oto memang lioto, ina nasappa mana jana. Kinrui lari oto okui bulu anu, majala langi masola ni perakna tu. Na cungori mana nasappa mana. Ai, kabur ni lampunna. Ini tasini tasingka nakappo i monri. Napamarrungi na de nitti waena nasai majadi masinana. Engka cedde boncoro nasau marembes ni. To dikura tu. Yakine makkiro batena Puang Allah Ta'ala paressai sempajatta ko metarime padde nagalaba. Degaga lomos. Nappa naparessa nasau de napassu sekka nanre-nanre. Iya ro jujuna nu de nahalala nalliang baju-baju. Ai mega bali bolana napauja. Ai lai masigi ke jili-jili ne tamaneng anu makalelleang. Ita ni kali. Jadi rajin itu. Itu ampe makkeda iko tasawuf ya guru, Pak. Taseleng itu. Yo poko pikir ais. Makanya ampe makkeda guru ta aja namu tamu ko tu musussai mi alemu. Betul tu. Ya, bos sebuah bawang no. Itu jadi. Tapi ya melo ya magguru ya ro, de na magampang, Pak, de na magampang. Mapparingerrang, macari ni ya. De to besar. Ah, iya. Manghaji ni atau ini? Jolo, jolo. Iyaro nak makkedaka akkibuaki onrong massempajang mukki laleng bolae. Mihrab tatutui aja na langsung ita. Talingi ti refleks atau keang tatutukangi paddua lapi. Kanja tu ko lapi yawae kacial. Yase'na sujada. Apa seneng ko bija-bija keluarga makkeda ko pole mate-mate ko baca sangajina. Iyanaro kaci ko ro mihrab ku mualeng bukureng. Iya ko iya tu ipake, namo mappulo taung matena tau de nasope kacina. De namenanre tana. Itu napake to pandita. Jadi makkeda, iya ko meloki millau doa tamani okoro. Makkuami tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, naka santri na melo rewa, na dega na tampara, makkeda tamano nakku tu kamara ini tu kutonro sempajangi. Ina iya napasellu limanna ku yawana sujadangnge. Ina engka hadui naruntuk. Na iya tona tu na pesantren ku yalengngi di rewa sia tu kapau-pau. Poda mana sibanna nasake dialengngi dia ku gurutta. Lao to pamillang, na de nengka nacappu iyaro di pole koro. Kinri pole, Maryam laginna makkunra-kunrai, malolo umuru'na, makkibua mihrab, napole anre-anre. Iyana tu maherang Nabi Zakaria makkeda maja nangka bua-bua na de nangka wettu bua-bua ko. Kinri pole makkeda maja nangka rambutan, na tea suatu rambutan. Iyanaro nakkeda anna laki haza. Pole kinri. Aga jawab? Huwa min indillah. Iya telu langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. De na matappa Nabi Zakaria. Sa de na mungkin. Na tania ko Nabi. Naiya namonro iya bolaewe mappulo taung ina, maubanna e pajani pahalangeng baineku natuli anakmi willau, na de nengka ditarima. Tapi mannawa-nawa makkeda tongeng toje ro, pa iya laca i pintu na de garo la tetta. Makkeda berarti okkui onronna makanja. Ena tu nasuro, asuko. Naiya lo kutu massempajang. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Maka dia datang ke situ. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangi tetto massempajang ku lalenna mihrab, enangi lodo. Aga paddoangenna? Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Mattangangi tetto mangillau tappalai baju ko malaikat e. Annallaha yubasysyiruka bi Yahya. Najanci Puang Allah Ta'ala anana aroane asenna Yahya. Tapi janci, makkeda Nabi Zakaria, Wedding muga je ro pale mimmana baineku napajani halangan. Wih, macarepai pema bainena. Karena paddoangeng mihrab. Iyanatu ampai kongka sussa toloi nangka mo mihrab tatami oto. Iya nokko tu bettu. Iya opo miko to memang sempajang to lokko banrena lamarie, engka to ko lasadena lamarie to lari tama ko kamara, marukka te ko kamara, to lokko sidapena kulukasi ai deka. Makkeda to panrita, WC la onro jambangeng makkibua maka bello 20 juta, ongkosokna maga manianang konro massempajang de natette. Siko ni ropa ma, magi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.